nũnatũmĩie ndeto sya kĩvũthya kwĩ aka. Daniel Mwongele na maũvoo. Amũĩtwa na ala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaelesye kana nũndũ wa ũthatyo kwona atongoi ala masakũiwe nĩ ene nthĩ ta ngavana wa kaũnti ya Masakũ maivũthw'a nĩ atongoi angĩ kwa kũneena ndeto mbai ila nĩ ntheko na numano kwa aka. Tumesikia viongozi, na sana sana wewe Mheshimiwa Mavoko, Mheshimiwa Mutemba. Tukakuona juzi umekuja Machakos, ambayo iko katika eneo ya kaunti ya Machakos, na umekuja na timu yako ambayo mlikuwa mmekuja kupigia debe chama chenu ama mrengo wenu. Sasa sisi tumeghadhabishwa sana na matamshi yako, na tunajiuliza, kweli wewe ni kiongozi unayefaa? Yes. Sasa tunampatia onyo Mheshimiwa Maanzo, kwa kuwa tumemsikia pia kama kiongozi anatukana msichana wetu anaitwa Anita. Yes. Tunakupa onyo saa hii, kama wamama wote, wasichana wetu, Maanzo, acha kutusi wamama. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala maendeea na ũkũlya atongoi asu maumanwe na mĩtuo ĩsu, maelesye kana mĩtuo ta ĩno nĩ wonany'o wa ũtongoi mũthũku. Sijui kwa nini mwanaume mzima anasimama kutukana wamama, na tunaona vile watoto wetu wanaendelewa na kudhulumiwa na kuuawa na kufanyiwa mambo mengi mabaya. Leadership should be respected. Institution of leadership should be respected. Yes. Hata kama ni mwanamke, hata kama ni mtoto wako kwa hicho kiti, arespectiwe. Very soon, those men will be in those seats. Na kama hauheshimu uongozi kwa sababu ni ya wamama, hata wewe, sisi wanawake wa Machakos tumesema, if you don't respect our women, we are not going to vote you. Hata kama wewe ni nani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Namo ene nthĩ me Vũa Mwaitũ kuma isionĩ sya Matũngũlũ, Kangundo na Kathiani nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakosoie na kuumanĩa vanene ũneeni wa mũyũmbe wa Mavoko Patrick Makau. Maiweta wakyumwa mũvĩtu mũyũmbe ũsu tonaneenie ndeto nthũku kwĩ ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti mbee wa atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi ala manatwaĩĩsye ndambũka kauntinĩ ĩno. Ene nthĩ aya nĩmendie mũyũmbe ũyũ kwĩtya ũekeo mbee wa ene nthĩ nĩkwĩthĩwa ndeto syake syĩ na aivu kwĩ a Mwaitũ na ũneeni wake ũte na ndaĩa kwĩ atongoi asakũe ta ngavana wa Masakũ. Maiweta kana ve vata atongoi methĩwe maitwaĩĩsya ũteti wĩ na ndaĩa vate numangano kana ndeto sya kĩvũthya kona syonthe sya Kenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ene nthĩ aya kwa vamwe nĩmaumanĩa ũneeni wa mũyũmbe wa kĩlungu kya Mavoko Patrick Makau. Meweta kana ũneeni wake ndwĩ na ndaĩa mbee wa ngavana wa kaunti ya Masakũ na atongoi ala angĩ asakũe isionĩ kĩvathũkany'o. Kwĩthwa ananeenie ndeto sya numano kwĩ ngavana ũũ wa Masakũ, kĩndũ kĩla maweta nĩ kĩvũthya kwoo na kwĩ atongoi. I want to condemn what happened with Linda Mwananchi in Machakos and Mlolongo. We have had incident where Mheshimiwa Makau alisema Gavana Wavinya matiti yake imekauka, akamuita malaya. I want to tell leaders, it is not okay. It is not okay to call a woman a prostitute. When you call me a prostitute, you call my mother, you call my sister, you call my child. Ithyĩ ta andũ ma Kaanĩ nĩtwĩwie woo mwingĩ mũno nũndũ wa kwĩthwa mama witũ ũla nĩ Honorable Wavinya Ndeti ũnaumiwe nĩ mũndũ ũkwĩtwa Mũtemba. Makau twĩũtavya atĩĩ, umanwa na mama. Umanwa na mama vyũ. Twĩ vaa, ithyĩ aka ma vaa Kangundo. Nĩtũtetea Wavinya. Wavinya nde mũthũa na mũndũ. Nde thĩna na mũndũ. Eka Makau wendie kũuma Wavinya. Euma Wavinya nĩkĩ Makau? Vaa maimwenda kwĩtya ũekeo kwĩthwa kĩla ũnaneenie kĩte na wendeesyo mbee wa metho ma mwene nthĩ. Na mwene nthĩ aĩlĩte ũnewa ũthasyo wa kwĩthukĩĩsya atongoi vate kũneena naĩ ĩvindanĩ yĩla mekũnĩa maleve. Ile maneno Mheshimiwa Makau alisema kuhusu wamama wetu, tunaikemea. Tunampea one week, tunampea one week aende kwa mama a-apologize. Wamama oye! Tunasema TBM. Ambiwe apologize. Na ni must apologize. Mwanamke si kitu ya kuchezea. Makau asimame apologize for what he said to our governor Wavinya Ndeti. Wavinya ametufanyia kazi, na tuendelee kumpigia kura atufanyie kazi zaidi. Ta ũu nĩmenda ĩngĩ atongoi onthe kwĩthĩwa maineena na ndaĩa vate kwĩthĩwa ndeto itonya kũothea ũvungu wa mũuo kana o maũndũ angĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Vailikanwa kana ũteti wa ũsakũani mũnene mwaka ũkĩte ũendee na ũthengeea. Politics deserve political ideas and not insults. Today, you have stooped too low, Mheshimiwa Makau, and you have failed to demonstrate a mature leadership. Nasema Makau awache kutusi wamama. Akitusi wamama na anakuja kwetu, hatutamwonea huruma. Ametusi mamake. Sababu si alizaliwa na mwanamke? Yes. Awache kutusi wamama, wamama waheshimiwe. Na wachane na hiyo upuzi. Aitishe kura bila kutusi wamama. Kĩla ũndũ ambe ũtũngwa sukulu ũkasoma na mĩao. Ũmanye katiba ndũkekwasya. Ayo makuumwa. Mũtongoi TV, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee nĩ kana President William Ruto nũteteie vanene ĩtambya ya nthĩ ya Kenya kwĩtĩkĩla nthĩ ya America yake kĩsese kya kũthĩnĩkĩa awau ma Ebola ma America ala me nthĩ ya Congo. Ĩweta ĩtambya yĩĩ nĩ katĩ wa ngwatanĩo ya ĩvinda yĩasa katĩ wa Kenya na US sektanĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya ũiiti. Aineena na isese sya maũvoo sya ĩlembeta ya North Eastern ũtukũnĩ wa kũamũkĩa mathanĩ wa ĩyoo, President Ruto nũwetie kĩsese kĩĩ na kĩla kĩvanĩĩwe kwakwa kĩsese kĩnene kya ita kya Laikipia Air Base kĩsionĩ kya Nanyuki. Kĩeleelo kyakyo kĩnene nĩ kwĩyũmbany'a kũkitana na Ebola ũndũ ĩvika vaa nthĩ ya Kenya. Ken Mũlinge na maũvoo. Aineena kĩkalonĩ na andĩki ma maũvoo kaũntĩnĩ ya Wajir, President William Ruto nũwetie kana ndĩni ĩla ĩvanĩĩwe kwakwa kaũntĩnĩ ya Laikipia nĩ katĩ wa mĩvango mĩthĩanu ya kwĩsũvĩa na kwĩsesea kumana na ũwau wa Ebola. Aiweta ĩĩ nĩ ĩmwe katĩ wa ituo ingĩ 23 ila syĩkwakwa isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. What the American government is doing is to work with us in partnership to build the capacity to make sure that if ever we needed a facility, that facility will be there to serve the people of Kenya and to serve our friends, including the Americans. And let me say this for the avoidance of any doubt. This is not the first time we are doing such a facility with partners. During COVID, we built a whole facility. President Ruto aithingĩlĩla ituo na mĩvango ta ĩvindanĩ ya vau ĩtina yĩthĩĩtwe yĩ ya ũtethyo ta ĩvinda ya ũwau wa COVID-19. I can assure the people of Kenya that the agreement between the government of Kenya and the American government is for the good of our country and for the partnership that friends like the American government have demonstrated to us over time. They have deployed huge resources. They've given us a grant of close to 200 billion Kenya shillings to support the building of our health infrastructure. They've done it before. It's not the first time. They are doing it again because that is the nature of international solidarity. That's the nature of friendship and partnership with people whom you share common values, like the way we do with the American people. Vala yenda ĩĩ nĩyenda kĩvathũkany'o kũeka kũlikya siasa maũndũnĩ ta aa ma ũiiti, President William Ruto ũendee kũtalany'a mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo ĩla ũvanĩe kĩsionĩ kĩĩ kya Wajir, North Eastern na Kenya nima. I am wondering why anybody would want to politicize, to mobilize negative politics on a matter so serious as a pandemic. You know, we are a responsible government. We know what we are doing. So people should relax. You know, politicians should avoid reckless, unnecessary talk that doesn't mean anything. I am very confident about what we are doing as a country. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kya DCP na ĩngĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua, John Methu, e mwamba na atongoi angĩ ma DCP nĩmaleanile na mũvango wa nthĩ ya Kenya kwaka kĩsese kya kũvatha na kũiitĩa awau ma ũwau wa Ebola kuma nthĩ ingĩ kũya kauntinĩ ya Nanyuki, aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa kana silikalĩ ya Kenya ndĩ na vata na ũima wa ene nthĩ, aiweta kana nthĩ ĩno ya Kenya yĩ na ũiiti mũleelu ĩileanĩlw'a na nthĩ ya America. Kavindanĩ kau nake mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nũwetie kana Kenya nĩyĩkĩte mawalany'o maĩlu na mũno mbingĩlonĩ sya nthĩ ĩno kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma kuma nthĩ ingĩ nĩmathimwa na matambya maĩlu ma ũiiti nĩmatwaĩĩw'e kũsiĩĩa ũwau ũũ wa Ebola. Osea Kĩmanzia na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Seneta Methu e mwamba na atongoi angĩ kyamanĩ kĩĩ kya DCP nĩwaweta kana kwakwa kwa kĩtuo kĩĩ kya kũvatha na kũiita awau ma Ebola nĩ kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa ũndũ silikalĩ ĩte na vata na ũima wa ene nthĩ. Over the last few days, Kenyans have raised concerns about the establishment of an Ebola quarantine, monitoring and treatment facility at the Laikipia Air Base in Nanyuki. Concerns that have equally been raised by the medical doctors, and the High Court has since issued stay orders on the same. President William Ruto admitted that he personally authorized the establishment of the facility in Nanyuki. Basic questions to President William Ruto and his government. What are your strategic national interests in terms of health and safety of Kenyans and our country's natural resources? If the United States of America, with a working healthcare system as compared to our poor healthcare infrastructure, has categorically stopped its own citizen exposed to the Ebola disease from setting their foot in America, why are you exposing Kenyans? O wĩ o vo, Seneta Methu aiweta kana ta atongoi maĩtĩkĩla kwakwa kwa kĩtuo kĩĩ vaa Kenya, aiweta kana silikalĩ nĩyanĩe kũia mavata na ũima wa ene nthĩ mbee wa maũndũ onthe. We join the people of Kenya, the health professionals, in saying no to this Ebola facility in Nanyuki or elsewhere within the territory of the Republic of Kenya. Kenyans' interest must come first, Mr. President. Kavindanĩ kau, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni aiweta kana nthĩ ĩĩ ya Kenya nĩĩkĩte mawalany'o maĩlu mbingĩlonĩ sya nthĩ ĩĩ kũĩkĩĩthya matambya maĩlu ma kũkitana na ũwau wa Ebola kuma nthĩ ingĩ kũka vaa Kenya. Kavindanĩ kau, aiweta kaunti ya Masakũ na kaunti ya Makueni katĩ wa kaunti ila syĩ mũisyonĩ wa ũwau ũno. At the ports of entry, we will deploy measures because, as we have already been working with authorities from different other countries to ensure that we have exit surveillance. High risk equally are Vihiga, Kakamega, Nakuru, Kericho, Nandi, Kiambu, Machakos, Kilifi, Makueni, Taita Taveta, Isiolo, Elgeyo Marakwet, and Garissa. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. President William Ruto nĩwendeeie na kũvũthya ngalĩko ya ũlei kwa kwasya mai na kĩeleelo kĩseo kya kũsumbĩka nthĩ ya Kenya, ĩndĩ mo mesĩ kũmwĩta masyĩtwa ta Kasongo. Aineena kaũndĩnĩ ya Wajir, Mũsumbĩ Ruto nĩwathanie kũthũkũma kĩla kĩsio vaa nthĩ ya Kenya, aileana na atongoi na Akenya ala mekwasya vai wĩa mũthũkũme vaa Kenya. Susan Kavili ena maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei ayasya mai na mawoni ma kũtethya nthĩ ya Kenya kana ũtonyi wa kũtwaĩsya maendeeo. Kĩla mesĩ nĩ kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa ta Kasongo, ayasya mayĩsa kũmũsinda ũsakũaninĩ ũkĩte. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo must go. Hapo ndio akili yao inafika. Hawaelewi kujenga barabara inajengwa namna gani. Hawaelewi mambo ya maji, hawaelewi stima inafanywa, hawaelewi watoto wanasomeshwa, hawaelewi mambo ya SHA na afya. Ni watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Si mumewasikia wale? Wale ni watu wako na mpango? Wako na sera? Wanajua barabara? Wale watu wako chini bana. Ati ile akili yao yote, ati ile wamefanya, ati ya muhimu na ya maana kwao, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana. Wako chini sana. Aineenea kũya Wajir, Mũsumbĩ Ruto nĩwathingĩlĩĩle kana aendekaa kũthũkũma Akenya kĩla ngalĩko ya nthĩ, aivũthĩĩsya ala mekwasya kana vayĩ wĩa ũtethetw'e vaa Kenya. So hii barabara nimekuja kuangalia na macho yangu, kwa sababu propaganda ni nyingi, kwa sababu siasa chafu ni nyingi, kwa sababu matapeli ni wengi, wale wanasema hakuna kitu inafanyika, wale wanasema haitawezekana. Mimi niliwaeleza ya kwamba wakati tunapanga ile mambo ya maendeleo ingine yote ya Kenya, tutahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma, kwa sababu maendeleo ni haki ya wananchi wa Kenya wote, bila ya kuwabagua vile mahali wameishi, jamii wanayotoka, chama walio ndani yake. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nũendeea kwĩkũnĩa maleve kĩthitonĩ kya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka twendete. Hebu nione wale wanasema tuendelee pamoja. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa tutam? Hebu nione watu wa Kutulo, mnasemaje? Ati Kutulo mnasemaje? Mko hapo? Msijali na wale wengine. Wale wengine ni watu wako chini sana. Wale watu wako down. Sijui kama tunaelewana. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui Irene Kasalu nũkũlilye mĩvĩa ya ũsesei kauntinĩ ya Kitui kwambĩlĩĩlya ũkunĩkĩli kũthũima makundi ma ũmaamai ala meũvithũkĩa aka. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa kũawa kwa mũndũ mũka ũmwe kũu Kitui kyumwanĩ kĩthelu. Kĩko kĩĩ yu nĩkĩvikisye syĩko inya sya aka ala maminĩte kũawa kwa nzĩa ĩno myei ĩlĩ mĩvĩtu. Aineenea kũu Yevo, Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, Kasalu nĩwonanisye kũema kwĩanĩwa kwake nĩ kwingĩva kwa aka kũthĩnw'a aikũlya ala makonetw'e nthĩnĩ wa mavithũkĩa aya mosewe matambya ma kĩmĩao. Ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui Mwandu Irene Kasalu nĩwenda maovisa ma ũsesei Kitui yu maumye livoti maamai ila syũwaĩte aka ana kĩnyamũ mũsyĩnĩ wa Kitui vandũ va myei ĩlĩ mbĩtu. Mimi nataka kupeana onyo. Najua kuna wamama wamekuwa raped pale Kitui Central na wameuawa wengi sana, na mimi nataka kupea security warning. Tunataka kusikia mwenye anafanya hiyo kitendo ameshikwa. Hatuwezi kubali wamama wetu wauawe kiholela holela. Hatuwezi kubali hata kidogo. Nĩtũ endi vandũ va myei ĩtatũ kĩla kyumwa ilĩ. Mama nũrapiwe, nũkwatiwe na vinya na moawa pale Kitui Central. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Kasalu aineenea wodinĩ ya Vokyamatũ Kitui ũmĩlonĩ wa sua kavindanĩ kala wĩthĩwa na ndambũka yake ya kĩũthũkũmi. Nĩwaelesya kũthatw'a nĩ ũaani wa kĩnyamũ ũla ũtagetĩte aka kauntinĩ ya Kitui ayenda ũsesei Kitui ũkĩlangw'e vamwe na maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli maumye livoti kũkonya mĩkola ĩla yĩendee na kũaa aka kauntinĩ ya Kitui kĩnyamũ masaanĩ ma ũtukũ. Hiyo tumekataa. Na nĩtũkwenda security twĩw'e nĩkwatie mũndũ. Nũndũ wasisya ikuũ isu syonthe nivw'anane. Na ũtonya kwĩthĩa no asiri ũkĩla wendee kũaa andũ maitũ. Hiyo hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali hata kidogo. Nũndũ yu andũ maitũ vaya, mwaitũ Kitui Central, mainie kwĩkala na thĩna, na wia. Na hatuwezi kubali. Kasalu aiweta kũete ala maũtwaĩsye kĩko kĩu mokonĩ ma kĩmĩao nĩ kũnenge mĩsyĩ ya amwaitũ asu haki. Kasalu aineena na ene nthĩ nĩwenda namo asyai kũsesea syana syoo na kũsiany'a na mĩtuo yasyo, na mũno ila syĩ masukulunĩ, no kana kũsiĩĩa syĩko sya ũmaamai ta ila inakũsiw'e sukulunĩ ũmwe ũkũya Gilgil, vala syana 16 inatiwe nĩ thayũ wasyo ĩtina wa kũvĩa nyũmbanĩ ya kũkoma, na vala esilwa ma kĩko kĩu kya kũkwatya mwaki nĩ amanyĩw'a anyanyae ma sukulu ũsu, vala Kasalu ũkũweta kana mĩtuo mĩthũku nĩ kũthothea syĩko sya ũmaamai na ũaani ta ũsu. Syana sitũ sinowaiwe. Kĩndũ kĩla kya tei nĩ kana mwaki ũsu ũnakwatĩtwe nĩ syana ingĩ. Yes. Asyai, tũineene na syana sitũ. Na nĩneenane nasyo. Tũneene na syana. Tũsyoke vala twa kana kataĩ ka mũsyĩ e weka. O na katwawa kanisanĩ, kotwawa maandi, kotwawa maango, monene na kana kau. Nũndũ ii syana isu, unajua atahukumiwa. Unajua hivyo? Aĩ kana kaku ke grade 9. Na kwovwa nũndũ wa kũaana. Nũndũ nĩ kũaanie. Na kalea kwovwa, waema kwaka kuziba ufa, utajenga nini? Ukuta. Kana tu ke kiu no ta kala kaku, na kala kowaiwe no ta kyaũ? Nĩkw'a kaende ku nĩ komwe. Tũneene na syana sitũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Na Amwe ma ene nthĩ na ala me itheka kĩsionĩ kya Mwakirunge, Scheme 1 kauntinĩ ya Mombasa, nĩmaumanĩie vanene ĩseso ya kũthimwa itheka, kana kũthimĩwa itheka nĩ surveyors na maovisaa ma mũvĩa wa itheka NLC, vate kũtwaĩĩw'a kana kwosanw'a kwa mawoni na ma ene nthĩ, kana kũmakonya ala maĩlĩte ũndũ ũla meũweta kana wĩ na wia, nĩkwĩthĩwa nĩmatonya kũvenwa itheka syoo. Matongoew'e nĩ Mramba Bakari Omar nĩmoonanisye kũema kũenewa kwoo nĩ ũndũ ĩseso yĩĩ yĩũtwaĩĩw'a, maiweta kana ovisaa ũmwe mũvĩanĩ wa itheka ethĩĩtwe ailea kũkwatĩanĩa namo, maimenda silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na atongoi asakũe kũlikĩlĩĩla katĩ. Angelina Musee na maũvoo. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ Mramba Bakari na ũla nĩ ũmwe wa amemba ma komitii ĩĩ ya Mwakirunge Scheme 1 nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa nĩ ĩseso yĩĩ ya kũthimĩwa itheka ũmũnthĩ, mayĩweta ta ĩtaatĩĩte mĩao ĩla yaĩlĩte. Huu upimaji wa leo sisi twaupinga, manake huu upimaji hauna ukweli wala hauko una uwazi, una wizi ndani na ulaghai. Kwa ajili sehemu yoyote inayopimwa, tumepimiwa Shanzu Settlement, tumepimiwa Majaoni, huwa kunafanywa mkutano wa hadhara, unatangazwa ule upimaji na kila mtu anahudhuria pale, lakini hii mkutano wa hadhara hakuna. Nĩmaelesya kana masaveia na maovisaa ma mũvĩa wa itheka nĩmethĩĩtwe mate kũmakonea na mĩtalatala ya ĩseso yĩĩ, ũndũ ũla makwete kana mayĩ na mũĩkĩĩo namo. Kama jamii tukasema haiwezekani, hivi ni kinyume, kwa sababu hii ni process na process yoyote huwa ina protocol, lakini kwa sababu interest ndo ziko very high, mimi nimejitoa mhanga. Hata kama nitachukuliwa leo ni sawa, lakini watu wa Scheme 1 wapate haki yao kikatiba, kwa sababu lolote linafaa kufanyika liwe katiba ama ugatuzi. Kamati tuko watu 20, tumetupwa nje sote, wamechukuliwa watu wanne tu. Kwa ajili kila mtu ambaye ni mwerevu, anaelewa, amewekwa nje, huyo hatakikani. Kuchukuliwa watu wanne wale ambao watasema hayo Allah. Na hatujaona sisi shamba lolote kupimwa, kamati ikatupwa nje, pakachukuliwa watu maalumu. Kwa hivyo hapa urongo, kuna urongo, kuna udanganyifu. Ĩngĩ yu nĩmaelesya kana maovisaa aa nĩmethĩĩtwe maileana na ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kana public participation kũkonea ĩseso yĩĩ, maikũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmatethya nĩ kana mavikĩĩe kũkwata aki. Pia vile vile shamba likipimwa huwa inatangazwa ni saizi gani mwajapimiwa, lakini hapa hiyo hakuna. Twafahamiana vizuri? Kwa hivyo kwa ajili hiyo huu upimaji sisi hatuna imani nao, na tutaupinga, na tutaupinga, tutaupinga, na tutakwenda popote ambapo tutakwenda pata haki yetu. Kwa hivyo hatuna imani na huu upimaji. Asanteni. Vipengele vya katiba, Article 33, Article 35, Article 27 zinazungumzia freedom of speech and association, vinazungumzia non-discrimination, vinazungumzia mambo kama yale. Alafu hii exercise inafaa kuwa kuambatana na Adjudication Act Article 54. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nĩ kana minista mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato Hassan Joho nũvũthĩĩsye vanene maovisaa anene mũvĩanĩ ũyũ, ayasya ta mavalũkĩte kũseseea kũndũ kũla kwĩ mavia aya. Aineena yĩla eĩkomanĩte na maovisaa aya kuma kauntinĩ syonthe 47, Joho nĩwaisye kana maovisaa aya nĩ alelu mũno wĩanĩ, o na kũvikĩĩa kũndũ kũla kwĩ mavia aya mai kũkakwa malelũ na itheka ingĩ ikoswa. Nĩwendie anene aya mose wĩa woo na vitii na vandũ vake maithũkũma ũndũ vaĩlĩte. Just to give you an highlight of why we chose this in terms of the specific objectives of this meeting or this workshop is, and therefore they are able to perform. Ask that we change and we become proactive. Si ndio? Kauli moja bana. Ama vipi? Can I ask that we all change? Yes. And be proactive in our spaces and do things differently and have an impact and make meaning or make good of the offices we hold. Because in this area, we are the frontliners. Sisi ndio tuko hapa mbele. So sitaki tena kusema zaidi hapa. I just want to wish you fruitful deliberations going forward. I just want to see when we go back a difference on how we do things, how we operate, so that we can have an impact. I don't want to see a situation where a governor asks me, "How could I get 1,000 shillings?" Yet he sees what may have been on the ground. I don't want a situation where people do things the way they want on the excuse that I've been called by another person that's not Harry Kimutai, Thomas Mutwiwa, Onyancha here, or Kipseba Enoch, or myself. This ministry has its leadership. Umeelewa hiyo? Hii wizara iko na uongozi yake, sio? And we are responsible because we must be ready to respond to anything at any given time, to the Kenyan people and our authority. In this instance, is the president. I can never tell the president that, "Oh, somebody has placed the call that was not my PS or myself." Tumekubaliana? So niwatakie tu siku njema. I know Harry will take you through the entire program. And finally, to say thank you. And I'm looking forward to have the other conversation with the team in the geology section. Na kazi ifanyike. Si kazi itafanyika ama? Si ndio? Ũmwe ũtiele ndatĩka 3, ũsu nĩwe mũthya wa vilingi wa maũvoo waĩtwe nĩ Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte nũũtha ũinengelelw'a maũvoo ala me mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.